dol rok norok hingke screen o kaham ke nugui tongmana bo wngkha biman jamatia thani sikango bo chini maharaja ni poster sakao yakung kapigo eba khai a jaga maichao a jaga saknang yakalai phonogo aboti hinai bo onek viral wngui tongkha hingke aboni pore bo Facebook o live phai saka abo anya abo buisano photo edit khalai haikaba agini simno bono tola khane bagai aboti khalai chesta khai tung honai tabo hingke social media o Facebook roga hamsake viral wngui tongo amo bo yangate sabo eba ke Tripura o je amsake photo edit khane kereng sabo tong tai je bini tomung samung tai je bini skin sorry color bo same to same te kaisa kok bo amsek serious ni kok sa tongo bo jaga tangi mone kok sa arono bini chalak romui manka hne kwbangma borono o kok bahino sawi tongkha dol rok norok bo getamo wansuk je bo chalak ra sawi to na kubudia sawi to norok ano comment box o comment khai sadi te o video no share khlai